Iliba-liba Korea kena pimaza ta cua ko bugidi-bugidilan ulas nana sulibalibat usunana sarangwangua kemas tuju pattua pintan wa cemas tua zania baruto taidaya cabi lakwa ulas nana kikakejeng ulas nana makaya woi paria penama ta zoku baro hai mali arawa 好，我们今天这所有的程序大概就到此告一个阶段。那接下来就是我们一起享用我们今天我们兰家为大家预备丰盛的一个晚餐，我们一起来享用。好，我们这个时间，我们先布置啊，我们工作人员啊，大家一起来布置一下我们的这个桌子。那请兰氏家族来到前面来，我们先照相啊，先照相。来上，好，好了吧？好了。哎，鼓励啊！我们兰州位小姐要先唱一首歌啊！跳舞，嘿，跳，兰州位。冷冷的那一夜，是我想起那个不远的人，这是我的一生，虽然那我一个人。冷冷的雨呀，冷冷的风，使我想起冷冷的曲。想你也辣，想你也痛苦，爱上你是我。这边还有啊，这边好吃啊，来，这边来，来给你姐姐跳舞啊，这边跳舞呢。冷冷的那一夜，使我想起那个不远的人，这是我的一生，虽然让我的一个人。冷冷的雨呀，冷冷的风，使我想起冷冷的曲。不想你也辣，拍拍手，不要老是拿筷子啊！我们兰家出歌后了啊！兰家终于出歌后。想你也痛苦，爱上你是我无法参与。你呀，清风。
今年你就这样忘了我，幸福别，照着秋天的夜要出我，让秋风吹落叶飘，唱起这一场。温暖的秋天，悄悄地细细每当我眼光望向这景外，落叶。秋天弯弯弯弯，只有我们心边，总让在秋天的夜要出来，让秋风吹落叶飘，真情建立在秋天。kay kaka pangdalo tara kauriwa menakuan si le kauriwa ko ay namudara kala nu kauriwa kapung dalu I kauriwa ko kauriwa miasu awe de mus tishan semai ko coba juga lancar sese ni men malanan nikalla lagle terwa meeting Mearing ko maraso do amya mando kay tangira ganan mi kay kamano mi kay panguray kasari to pran mi ki tineta pangira ganan mi kay kinimuno mi ki tineta ki tinaso malana lagay ayan ni kay la udala ko limen pangat ko dai kay magi wat ko gitu laku namu iter ramili ko masarin Nakasari ko supaya ki sasar. Kami masari kay kadengan ki kalibatan. Ala kaman ko supuli ni ko masari ko ni tanyani ang lakad ko guru suki. Laga sasan lu tulakan tatu turuai guru suki ko tangas. No tangang ang ko ko sa ya wala po na po ngilaba wala kayo tulong lapusi. Na tuluso lapu ko tabang at muray kay madua-duay. Lamu di gusto. Bareng alay so kay Piata kay ko maduay ko takidumo dumana suko tadapon kilala katay me ko maduay pagkan ngas kito aga ganita nalapu puso pasala sa sanu kay maduay malana ko sukwari ari suka kakapungdale sabaw lako komasli pa bang so pagkada mamusan lagu di origay te raming ko malulo kali ni si ala supaya ini Koyan ni saya santi mensyada kunci dah tentang daru ini adalah tentang saya sudah tahu kau amin nama saya sendiri saya ini adalah jadi kunci mana ketua air tentang baru Mama
先到这里。准备。准备。我刚刚洗澡啊。加了。我再多累。半场了。记得在心中。